Madalla, assalamu alaikum, télévision Labari, a wane gomda kay, iri ga araŋ saabu, iri ga araŋ fay baani, lakkal da suuro kaŋ araŋ go daŋ iri gomdo. Wa kubayni araŋ wane sijir wane kaŋ se ga ne Rythme du Niger. Rythme du Niger, sijir no kaŋ kay ga nga te iri Niger do kay ma ga, zama iri naamu ga ti naamu bafo naamu, a sinda tisay naamu. Wo kaŋ ma ga mo sijir wane iri kande araŋ se alarba kulu, chaque mercredi no ya, za 9 da minti 30 kala a ma koy 5 da minti 30, neewo araŋ wane télé boŋ, télé Labari. A tuse do ne mo hala kulu Irkoy fusu go ne ra. Iri ma ŋwaaray, boro kulu kaŋ no iri gini, Irkoy a ma suubi, a ma yaafa, a ma te fanaŋ kaŋ na dogandi se, iri wo kaŋ cindi a ma no dooni hanno, da soola hanno kaŋ koy ga garbay kulu kaŋ sinda baani, Irkoy no ga ŋwaaray a ma no gaaham baani, iri kaŋ gonda baani, Irkoy a ma tonton iri se iri gaaham baaney ga. Wayey kaŋ go maternité, wo kaŋ go hôpitaley ra, Irkoy ga ŋwaaray a ma i zumandi baani, boro kulu kaŋ fatta ga ceeci me ŋwaari halal fondo ra, Irkoy a ma ceeco fonda dogonandi, banda boro kaŋ ga fondo waani ceeci. Lakkal kanay nga nda suuji nda gomni, a ma tabbati iri Niger laabo ra, da kulu kaŋ taasante laabey, Irkoy no ga ŋwaaray a ma cafa din kaaji, Irkoy a ma samte da beene zaari, a ma dake beene ciini. Araŋ wane sijir wane kaŋ se ga ne Rythme du Niger, hunkuna day iri ka ga toonandi araŋ se birkaanay ra sanga mate kaŋ iri doona. Yaadin mo no a si kulu se tugay ra, a teere wane ya kaŋ ra iri furo kaŋ ga ti COVID-19 wo kaŋ go ga iri zaakey kaŋ go ga nangu boobo yaŋ, bulokey kaŋ ga ti cawyaŋo do haray, kala a ma koy araŋ bo kaŋ ay may cino ra, mataasey araŋ ga baafu, araŋ go ga iri gona. Donc iri émission wo, iri ga salaŋ kayna fo a boŋ, yaadin mo no iri ga konda mo kaŋ ga ti iri wane fondo fondey boŋ. A si se tugay ra mo fondo kaŋ iri ka ga sintin da, nga ti Mammar Kasai Dada Yumbe, fondo no kaŋ na nga zaamaano ga no te. Za boro boobo yaŋ kaŋ a n'i cino ra i go ga iri gona, i go zanka yaŋ, afooyaŋ mo i waati dooni yaŋ no. Yaadin mo no iri wane portable message, numéro nga no araŋ go ga di portable boŋ, donc araŋ ma te se WhatsApp no kaŋ fakaaray ga furo iri da araŋ game da tonton, iri ga araŋ message caw, iri ga araŋ fondey bisandi mo kaŋ araŋ ga ba. Eric Daniel nga nda Shebu Haruna, ngey no go ga gaakasinay noodin haray régie do. Iri ma koy ga iri fondo sintina gomdo, da araŋ soola, Mammar Kasai Yumbe Dada. Dadayi Yumme, Mamar Kasayya wane fondo nga no iri ka koy ga gomdo, fondo no kaŋ a na nga zamano gaano te, za 2005 waati. Iri fondo go ga saabu, iri go ga toonandi hay kulu kaŋ ga ti a wane staffo do, hay kulu kaŋ ga ti groupe Dance Dance, iri mana dira i ga. Yaadin mo no sanga mate kaŋ za sijira sintina i ne araŋ se hunkuna iri ga salaŋ hay kaŋ ga ti iri wane sijiri wane boŋ da dooru wane mo kaŋ go ga windi, ifo ga ti dooru wane? Coronavirus kaŋ araŋ kulu go ga ma, kaŋ araŋ go ga di, za a go iri se nangu mooro me cino ra, hunkuna day dooru wane a to iri laabo ra. Donc iri hima ga hayo ne sambu wa cimi sanni nangu kaŋ iri ma si fooru nda, zama boro boobo yaŋ go ga fooru nda wo kaŋ si ga te nooya, iri mana hima ga fooray da wane. Parce que araŋ ma daŋ araŋ boŋo ra day hay kulu kaŋ ga ti i na mosquée yaŋ daabu, i na église yaŋ daabu, day kaŋ ga ti lokol da hay kulu kaŋ ga hima nda, araŋ bay kaŋ manti yaamo yaamo se no, manti fooray se no, hari no kaŋ ga bora kulu guna, hari no kaŋ iri kulu iri lakkaley hima ga ka ga. Ay mana ne araŋ ma humburu, araŋ ma si humburu, araŋ humburuyaŋ follonka ga ti araŋ ma foy ga araŋ kambey ɲunu, araŋ kambey wo araŋ ma foy g'i ɲunu. Wo-din no ga araŋ wa da humburu kuuko wo kulu kaŋ ra araŋ go. Hala da araŋ go ga araŋ kambey ɲunu, araŋ wane windey, araŋ go g'i haabu hambo ra, ay ga bay kaŋ waati kulu araŋ kulu kaŋ go ga iri guna, araŋ ga araŋ fuwey haabu, araŋ ga araŋ windey haabu. Kenan haabuyaŋey din kaŋ araŋ go ga te, araŋ ma tonton haabuyaŋey din ga, araŋ ma tonton ɲunayaŋey ga. Da araŋ ga araŋ fuwo haabu ce hinka zaaro ra, sohõ araŋ ma tonton haabuyaŋo ga, araŋ ma haabu ce hinza wala ce taaci. Ay ze da Irkoy, dooro wo a ga araŋ wa da, a ga iri kulu, iri kulu iri ga wa da. Kenan manti humburu sanni no, manti hari no kaŋ araŋ hima ga humburu, araŋ go borey humburu sanga borey kaŋ go ga message yaŋ no WhatsAppey boŋ, i ma ne, ya-cine no, ya-cine no, ya-cine no, wa si hangan. Hay kulu kaŋ mana fun télé, hay kulu kaŋ manti télé no i n'a ci araŋ se, manti cimi fondo no. Wa hangan télé, wa hangan hay kulu kaŋ télé ci, jine borey ci, nga no araŋ hima ga gana. Boro kulu ma si hamburkumay daŋ araŋ se, araŋ ma araŋ fuwey haabu, araŋ ma araŋ kambey ɲunu, araŋ ma araŋ maskey daŋ, wala araŋ wane hijaabey, surtout wayborey kaŋ ga koy habu, kaŋ ga tara koy habu, araŋ ma daŋ hijaabi, a ma boori, araŋ ma araŋ boŋ sutura mate kaŋ araŋ doona, sanga day sohõ mo i go ga araŋ doonandi, i go ga araŋ tutay koyne araŋ sutura ra no. Kenan iri ma hamburkumay ka, iri kulu iri ma tun ga kay, iri ma dooro wane combattre, iri ma ka hay kaŋ ga ti iri wane laabo wane ra. Iri ga hin ga te, iri ga hin ga te, kenan iri ma care kambe di, iri ma te. Wo-din ma ga, nooro suuban Tal National fondo nga no iri ga ka ga no nda, iri kulu ma daŋ iri boŋo ra mo kaŋ mate kaŋ nooro suuban coronavirus wo a ga ban. Kenan iri kulu iri ma iri noorey gaay iri kambey ra, iri kulu ma si ta mo iri noorey ma ban. Nooro suuban Tal National i wane album tajo kaŋ ga ba ka, a singley ra no fondo wane go da araŋ soola. Ay ga zanka di bora ka ga ma fara munaafiki ma sanno bisa. Da bolla taali te ni ma si, wa bandan no ga taalo bana. Iri ga ti sansani haushi, haushi. Loko, loko, ga mi tinay ga ce. Kawai babu no, kawai ya kuri no. Nooro si ban, nooro si ban fa. Nooro si ban. Nooro si ban. Nooro si ban. Nooro si ban. gonda albarka, ganda ka doci bamba. A se kay yaaro ne, yaaro ay wayo, kallay gonda ay, kay do sinda mo. Salle Nationale, Nooro si ban, iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi i do, sanga mate kaŋ ay ne araŋ se, orchestre no kaŋ Ɲamay ciino ra, i gonda hala album 4, donc album tajo nga no go ga ka, a ra mo no fondo wo-ne go, Nooro si ban. Nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo, ay fondo goy da saabu, ay go ga tunandi araŋ do, yaadin mo no ay ga ba ay ma fahamandi borey kulu kaŋ go ga te appel, i ma hin suuru, zama appel iri si hin ga sambu. Donc, message no araŋ ga hin ga te iri se, hay kaŋ ga ti iri wane WhatsApp boŋ. Donc, borey kaŋ go ce za ga yaŋ, i go sabay ga ce, i go sabay ga ce, i ma si saba ga ce parce que iri si sambu. Donc, araŋ ma araŋ message te, da araŋ na araŋ message te mo, araŋ ma araŋ maayo daŋ, araŋ ma daŋ quartier kaŋ ra araŋ go. Donc, mate kulu kaŋ te araŋ fooyaŋo ga to, amma araŋ ma ce, araŋ ma ce, araŋ ma ce, iri si hin ga sambu. Da ay ga ba i ma ce, ay no ga ne wa ce, iri ga sambu boro marje, iri ma faakaaray. Donc, wo-din fondo ra, donc, iri ga ka ga caw message kayna hala iri konda iri wane sijira wane nda jine. Ay fondo goy da saabu, ay go ga tunandi, a ne Rythme du Niger, nga go ga fo, hay kulu kaŋ ga ti Rythme du Niger wane goy teerey, Laabaari wane goy teerey, a ne nga fondo goy da saabu yaŋ, nga go ga tunandi iri do. Iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi a do, Jami. Donc, Jami, nangu kulu kaŋ ni na message wane samba iri se, a ne Soga Niger doonu, ay ga tamma, voilà, Soga go iri wane programme ra. Donc, iri ga bisandi ni se da tonton. Yaadin mo no iri gonda Fatuma, a mana daŋ quartier kaŋ ra a go, Fatuma, ay di ni wane message. Khadija, ne kaŋ no-din haro banda, Ɲamay ciino ra, ay di ni wane message. Ni ma ga boro kulu kaŋ go no-din haro banda, iri fondo goy da saabu yaŋ, iri go ga tunandi araŋ do. Yaadin mo no Alkason, ay mana dira ni ga 47 wane, kaŋ na message wane samba Abdullahi Yaye, ne kaŋ nangu kaŋ ni go Abdullahi, iri di ni wane message, iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi ni do. Ay wane tantino Maryam Abubakar, ne kala neewo Maryam Abubakar Aysata Abdu Zarumay, ne kaŋ no-din Bobiyel Plaque Alheri, ay fondo goy da saabu, ay go ga tunandi araŋ do, borey kulu kaŋ go ga iri gomdo, ne kaŋ no-din Alheri, iri mana dira yaŋ i ga. 98 19 62 40, Hassan, ça va day, a mana nga maayo daŋ, nga se nga ne ay ma si day. Ay fondo goy da saabu, ay go ga tunandi ni do, ni go maayey kaŋ kaanu ay se, parce que ay ma si day artiste kaŋ go France, ay boro beeri no. Donc, ay fondo goy da saabu, ay go ga tunandi ni do, ay ma si day, ne kaŋ nangu kaŋ ni message wane samba iri se. Nadia Noma, ay di ni wane message, ni ma ga boro kulu kaŋ go ga iri gomdo, nangu kulu kaŋ ni go ga iri gomdo, iri fondo goy da saabu, ay go ga tunandi ni do. Ay wane koociya no, nga se no i ga ne Tirjat. Tirjat, ne kala no-din aéroport, ay di ni wane message, ni ne fondo goy da saabu, ni go ga tunandi iri do. Ni ma ga boro kulu kaŋ go no-din haray aéroport, Tirjat, iri go ga i fondo goy da saabu yaŋ, iri go ga tunandi aéroport bora kulu do. Ay fondo goy da saabu, ay go ga tunandi ni do Rahina Munkayla, ne kaŋ nangu kaŋ ni na message wane samba iri se. Ɲamay ciino ra a go ga iri gomdo, a go nga teela jine, iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi ni do. Yaadin mo no boro na nga message samba, nga se i ga ne Ali Musa, kaŋ se i ga ne Alisto, enseignant no kaŋ go cawandi Mayna, voilà. A ne nga fondo goy, voilà, animateur mo no radio Waafakay kaŋ go no-din Mayna, a ne nga fondo goy da saabu yaŋ go ga tunandi iri do. Yaadin mo no nga iri émission wane day, nga go ga sambu da lakkal nga ga ba ra, parce que nga di iri go ga yaamar yaŋ no, hay kaŋ ga ti COVID-19 coronavirus dooro wane day, kaŋ go ga windi kaŋ ga ti anduɲɲa kulu ra, kala iri Niger laabo ra, iri fondo goy da saabu, iri go ga tunandi araŋ do. Yaadin mo no iri ga ye ga ka araŋ wane message do, parce que da iri ne iri ma araŋ message caw, iri si hin ga ban, i ga ba gumo, boro boobo no go hantum iri se, boro boobo mo no go ga iri ce. Portable si ba i care ga. Portable kaŋ boŋ appel go ga furo a ga ay se hala 5 mètres cina cina, ay si hin ga ba décrocher araŋ se, wo naŋ ga ce, wa araŋ message samba. Ay di mo kaŋ hunkuna, jeune boobo yaŋ, mataasa yaŋ go no kaŋ i go ga iri gomdo. Mataasey wo kaŋ waato din da Rythme du Niger go ga te, ngey no go bal, ngey no go nangu fo, ngey no go nangu fo, amma hunkuna bora kulu go télé wane yaŋ jine. Kenan wo-din mo no ay ga jinde daŋ mate kaŋ ga ti partenaire Laabaari waney kaŋ ga ngey publicité samba. Alwaato to kaŋ araŋ publicité hima ga koy, zama sohõ zankey kulu go fu, bora kulu go fu. Kenan alwaato no kaŋ araŋ hima ga ka, araŋ ma araŋ publicité poster, araŋ ma tonton i bisandiyaŋey boŋ. Amma mataaso wane yaŋ kulu kaŋ go ga iri gune, iri kulu ga bay kaŋ i na araŋ cawyaŋey gani, i ne araŋ ma si koy lokkol, kaŋ i ne araŋ ma si koy lokkol mo, i mana ne araŋ ma fatta. Kenan, fulanzam wane kaŋ i ne araŋ ma te fuyaŋ, araŋ ma haggoy da araŋ wane gaaham baano, araŋ ma goro fu, araŋ ma haggoy da araŋ wane gaaham baano, araŋ ma si fatta ga koy ga care margu, a mana te. Sohõ iri ma ye ga ka mo mataasey, jeuney kaŋ go ga ngey faada-faadey te. Zama i ne a kulu ga te yaamo, araŋ ma ka goro faada ra, araŋ kulu araŋ go propre, araŋ ga hana, amma verre follonka kaŋ go faada ra, verro din no araŋ go ga handa. Kenan araŋ di, wane yaŋ kulu danga hala ka sohõ araŋ mana fonda taŋ. Araŋ na fonda di, amma ceinture no araŋ mana daŋ ga haw kaŋ ga naŋ fonda diyaŋo wo a ma te ga boori. Kenan zankey kulu kaŋ ga te faada, i mana araŋ ganji araŋ ma te faada. Araŋ ga hin ga araŋ wane faadey te, amma araŋ go ga di ay chaise wo, il faut que bora kaŋ goro a jarga, i ma ne a go ay se mètre 1, mètre 1, araŋ ma windi, araŋ ma araŋ faada te. Sohõ da a ka saayo haŋyaŋo do, iri kulu ga bay kaŋ saayi hay fo kayna fo no, wa araŋ verre jetable ceeci, hunkuna araŋ ga du a nango kulu verre jetable, araŋ ma haŋ, araŋ ma furu, wala bora kulu ga nga wano gaayi, waati kaŋ bora ba, bora ma nga wano furu, amma araŋ ma si haŋ da verre follonka. Kenan mataasey wo kulu kaŋ go fuyaŋ, wo kaŋ yaŋ ga goro fu, wa goro fu. Wa goro fu, araŋ ma araŋ leçoney réviser, za kaŋ lokkolo ga ye ga tun bo, i mana gaayi kwata-kwata. I ne araŋ ma koy fulanzam no, manti fulanzam kuuku no, fulanzam no kaŋ i ma du ga sakon sambu, kaŋ ga naŋ laabo a ma ye ga ka mate kaŋ a go laabey kulu fa. Zama manti Niger hinne no, dooro wo kaŋ araŋ go ga di day, a go ga boro boobo yaŋ wi, a go ga annasaarey haray wi, kenan manti Nigérien no a si wi. Iri kulu iri ma bay kaŋ, iri kulu ga bay mo kaŋ buuyaŋ go no, amma boro ma haggoy da nga boŋ. Ay ga bay kaŋ araŋ kulu ga ba araŋ boŋ ce no, iri kulu ma haggoy buuyaŋo a go no, amma dooro wane day, iri ma wa da, iri ma ciya da, zama hari no kaŋ da ni na sambu, ni ga targa no boro fo se, ni ga targa no boro fo se, kenan a mana te. Ay me cino ra, da araŋ ka Télé Labari, araŋ ga gar za porto me, hay kulu nangu kaŋ araŋ ga araŋ kambe ɲun go no, araŋ si hin ga ba kaarum sohõ. Ay me cino ra, boro kulu kaŋ doona ga ka Labari, hala day sohõ no a ka, hunkuna no a ka, a si hin ga kaarum a ma ni kambe ɲunu, zama i si hin ga ba ta ma furo. Kenan wo-din, wa te araŋ kwaara, wa te nango kulu, wa araŋ windey haabu, wa haggoy da araŋ boŋ, kaŋ ga naŋ dooro wane, ay ze da Irkoy. Hala day iri kulu hangan, hala day bora kulu hangan, semaine 1, semaine 2 i ga ne a daray iri Niger laabo ra. Kenan wo-din no iri ga ba. Manti iri Niger laabo ra hinne mo no iri ga ba a ma daray, a ma daray anduɲɲa kulu ra, kaŋ ga naŋ hayey kulu kaŋ doona ga te, wa guna Makka mate kaŋ a go, wa guna jingarey mate kaŋ i n'i daabu nda, wa guna église. Kenan hayey kulu kaŋ iri hima, iri go ga di waato din kaŋ go ga kaanu, a go ga bine farhã daŋ, iri kulu ga ba a ma ye ga ka, iri kulu iri ma himma daŋ kaŋ ga naŋ dooro wane day iri ma combattre. Ay fondo goy saabay go ga tunandi araŋ do, 98 19 62 40, iri ga ye ga ka araŋ messagey do. Sohõ mataasey wo day kaŋ boŋ ay salaŋ sohõ nda, mataasey i tuuro no to. Kenan iri wane ɲaŋey, iri wane baabey, araŋ ma daŋ pause, iri na araŋ fondey bisandi, iri bisandi araŋ se marma ga ka se Hôpital National. Sohõ mataasa wane yaŋ kaŋ go ga goro, ay daŋ i se Abel Zamani. Abel Zamani fondo wane kaŋ a te, alalo, alalo tabakaka. Iri ma koy ga gomdo hala iri ga ka ne salaŋ fo ra. Luja. Abel Zamani. Let's get you ready. Oh, shot. Alalo, alalo, tabakaka. Alalo, alalo, tabakaka. Alalo, alalo, tabakaka. Waya baby, yeah, baby, tabakaka. Waya shake it for me, tabakaka. Yeah, tabakaka. Alalo, alalo, tabakaka. Alalo, alalo, tabakaka. Alalo, alalo, tabakaka. Waya baby, yeah, baby, tabakaka. Waya shake it for me, tabakaka. Yeah, tabakaka. Min mi nani belɗum, mi heɓi good survival. I want to see you janga. I have party janga. Every party coming janga. Nobody no janga. Everybody no janga. Maybe I can be younger. Baby Johnny, no me tako, tako. Baby Johnny, me tako, tako. Baby Johnny, say, say. Zan sai miki talo. Ni kuma in sako butai. Ni da kai madam da mushi. Baby girl ni enjoy. Shake, shake it back up. Baby show me your back up. Ni da kai back up. Everybody the back up. We go show them back up. All over them oh back up. I get the money. Alalo, lo, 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 alalo, lo, lo. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Waya baby, baby, tababa. Waya shake it, tababa. Yeah, tababa. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Waya baby, baby, tababa. Waya shake it, tababa. Yeah, tababa. A feeling I want to show you now. See, I want to show you now. And I got a reason, oh. A reason I got to show you now. See, I got to show you now. Baby, zamani ka bakaka. Baby, wine your body for me, bakaka. Oh, yeah, go down low for me now, bakaka. Carry your bakaka, baby, yeah, you go down low. Say, yeah, baby, now when I'm slow. I'm feeling your way, baby girl, in the way that you shake, oh. When we step in the scene, all the girls, they will come around you. When we step in the scene, all the boys, they just want to be like you. And we get the money, oh. And we the ball, oh. Say, it's my life, oh. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Waya baby, baby, tababa. Waya shake it, tababa. Yeah, tababa. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Alalo, alalo, tababa. Waya baby, baby, tababa. Waya shake it, tababa. Yeah, tababa. Shake, shake it, bakaka. Baby, show me your bakaka. You just the bakaka. Everybody the bakaka. Voilà, Tabakaka, Abel Zamani, nangu kulu kaŋ araŋ go mataasey, ay ma kaani zama ay bay kaŋ hunkuna araŋ gaanu, araŋ go gaanu. Ay bumbo da manti chaise wo kaŋ ra ay go, doŋ da chaise si no, iri ga gaanu care bande. Parce que ay ci araŋ se, iri mana hima ga humburu, iri fondey mana hima ga barmay mate kaŋ iri go za waato. I hima ga ne iri go mate kaŋ iri go, hay folloŋ no i go ga barmay bo, i ma ne iri ma goro fuyaŋ. Iri ma goro fuyaŋo mo, ordre no i go ga daŋ, danga i ga ba no i ma ordre daŋ kwaara ra. Donc za i na ordre daŋ ga ban, iri kulu muraadey ga ye mate kaŋ a go, iri kulu ga fatta, iri ma ma kaani. Wo-din no ay ga ba kenan, araŋ ma si araŋ boŋ haw fu ra, araŋ ma si koy ga décourager, a manti découragement sanni no. Hari day no kaŋ a ka kenan, iri ma sambu, iri ma kubay da kambe hinka, amma mo iri ma iri boŋ wa da, iri ma iri boŋ wa da, iri ma iri kambe ɲunu. Sensibilisation wo kaŋ télé go ga te, radio go ga te, araŋ ma hangan, araŋ m'i te, araŋ m'i adapter. Sohõ mo, mataasey hala ka sohõ, parce que araŋ fondo fo go no kaŋ ay hima ga bisandi, kenan mataasey araŋ ma hangan ay se ga boori. Mataasey kaŋ yaŋ ngey mo, message kulu kaŋ i du, i ma partager WhatsAppey boŋ, i ma partager statut boŋ, wala i ma samba ngey wane ɲaŋey se, ngey wane kayney se, i m'i lakkaley tunandi. Wo-din kulu manti a si ga boori. Da araŋ du message araŋ portable boŋ, kaŋ ga ne, coronavirus ya-cine, ya-cine, ya-cine no, wa naŋ hala a ma fatta télé, wa naŋ hala télé jine borey i ma salaŋ a boŋ. Kulu araŋ ma yarda, saati din ga araŋ ga hin ga tabbati araŋ ma samba. Amma gouvernement mana salaŋ, wala i ma ne télé borey mana salaŋ, araŋ go ga message passer, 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 araŋ go ga borey lakkaley tunandi, hay kaŋ mana koy a mana ka, taari wane, taari wane, wo-din mana boori. Kenan mataasey, ay ga jinde daŋ araŋ ga gumo, message kulu kaŋ araŋ du, wallahi wa gaayi, araŋ ma gaayi araŋ boŋ se, wala araŋ ma tuusu, hala day haya si hima nda cimi wane. Zama susuba ra message boobo sabay ga circuler, i di coronavirus ya-cine, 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 taari no. Kenan, wa naŋ ga hanga hay kaŋ go ga fatta portable ra, araŋ ma naŋ hala haya ma fatta télé, bora kulu ga maa ra, gouvernement no salaŋ cino, wo-din no iri hima ga te nd'a, wo-din no iri hima ga hangan. Télé hay kulu kaŋ journaliste go ga ci, wo-din no araŋ hima ga sambu. Donc, ay fondo go ça bien, ay go ga tunandi araŋ do. Mataasey kenan, fondo wane kaŋ ay ga ba daŋ lakkal candiyaŋ no, parce que za coronavirus mana ka no i na fondo wane te, za 2016 bumbo, manti hunkuna doonu no, fondo no kaŋ araŋ kulu ga bay, Kitari a se surtout ra Fatima Rico a wane izo no. Donc, Fatima Rico wane izo wane, donc, ɲaŋo nango no a go ga ka ga sambu moso moso boŋ, nangu kaŋ a fondey i gonda maana. Ngey coro hinza cindey université no i go ga caw hadin nga bumbo, i na care margu, i du i na fondo wane te, Lève-toi, ma tun ga ni boŋ di. Ay ga araŋ fongandi mo kaŋ ay me cino ra, ambassade d'Espagne, i wane ambassadeur, ay me cino ra a go si ga wane gune, nangu kaŋ sohõ da ay wane WhatsApp boŋ a samba ay se capture yaŋ, a samba ay se a photo a go ga iri gune. Kayna hay kulu kaŋ ga ti ambassade d'Espagne, nangu kulu kaŋ ni go, iri fondo goy saabuyaŋ, iri go ga a toonandi i do, da hay kulu kaŋ ga ti a wane goy teerey. Yaadin mo no ay ga ye ka araŋ messagey do, za fondo wane ban. Kitari, lève-toi. Work music. Le monde ne t'appartient pas, sois conscient dans ta vie, la vie nous réserve des choses dont on n'a pas idée. Tu fais partie d'ici, ta vie se trouve ici. Est-ce que t'as idée des souffrances que nos parents ont vécues ? Ça fait mal, ça fait mal. On fait tout ce qu'on veut sans avoir pensé aux conséquences, ça peut donner. Oh ouais, si, si. Je lève ma mélodie pour dire que la vie est si dure. Quand le long est sombre, j'ai des choses à faire. Mettre ma famille à l'aise, c'est le vœu à faire. Les études à financer, je crois qu'il faut y penser. Étant l'aîné, je sais que j'ai des devoirs. Et l'amour n'est pas éphémère. Si tu sais le construire, rêve encore. Et je sais que tu peux le faire. Shine over the nigga. Les frères et sœurs, levez-vous s'il vous plaît. Le vol ne réussit pas la galère. Sois conscient dans ta vie. Oh yeah, le cœur de l'homme est clair. Toute la jeunesse de Niamey est d'ailleurs. Black Shine. Kitari, nga ne nga wane cale wane yaŋ day, ay ga tammahã lakkal candi wane kaŋ i go ga te kaŋ ga ti iri wane mataasey se, iri wane jeunesse se. Ay ga tammahã a furo i wane angay ra kenan, iri kulu iri ma tun ga iri boŋ di, iri ma si kay ga batu, ba day baaba gonda nooru, ba day mamma gonda nooru, ba day tonton gonda. Wallahi, mooro tonton wano, koy ceeci ni wano, nga no ga te, nga no ga ni ka hayo ra, nga no ga ta suba, ni ma salaŋ, nga no ga ta suba windo ra, ni sanno a ga ŋwa. Kenan iri fondo goy saabuyaŋ, iri go ga tunandi araŋ do. Yaadin mo no Salisu Bubakar, ne kaŋ nangu kaŋ ni go ga iri gomdo, ay di ni wane message ne, ni fo ni go ga saabu, ni go ga tunandi iri do Salisu Bubakar, a beeri ga. Abdallah Wazir, ay wane cora no, iri caw classe fo, SOS. Donc, ay meci no ra go ga iri gomdo, ne kaŋ no-din baani fondu, ay mana dira ni ga. Razak, ne kaŋ no-din Namaro, ay di ni message, iri fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi ni do. Abdulrazak, a ne Salima Liberté, Farida, ne kaŋ no-din Plaque la vie belle, nga go ga kambe sambu i se. A beeri ga Razak, ne kaŋ no-din Namaro, ne kaŋ ni message ne samba iri se. Yakuba, kaŋ go ne Bukkoci, ay di ni wane message, ne nangu kulu kaŋ ti Laabaaro wane goyteerey, ni go ga kambe sambu i se. Yakuba, ne kaŋ no-din Bukkoci askiya, iri fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi ni do ni ma ga boro kulu kaŋ go ga iri gomdo, no-din haray Bukkoci ni ma kambe sambu i se. Ay fo ni go ga saabu, ay go ga tunandi ni do, a ne nga go ga kambe sambu ay se, nga se no i ga ne Dom Maris Kovic Empire. Ay fo ni go ga saabu, ay go ga tunandi ni do, a ne le morceau Elsa, Elsa Dat wane fondo, nga no a ga ba i ma bisandi ngey se. Donc, Elsa Dat fondo a si iri programme wo ra, amma Dom Maris ni ma hin suuru vendredi, mercredi prochain, inshallah, ay ga a daŋ ni se iri wane programme wo ra. Iri fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi ni do, ni kaŋ ni message ne samba iri se. Mariama Abubakar day hala ka sohõ day, iri mana dira ga ne kaŋ no-din Plaque Alheri, Salamatu, ne kaŋ no-din SOS, ay di ni wane message, Madame André, ne kaŋ no-din Kubiya, ni ma hala ka sohõ iri mana dira ni ga, iri fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi ni do, ne kaŋ no-din Kubiya. Iri fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi ni do, Hamma, ne kaŋ ni message ne samba iri se, ne ne fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi iri do. A beeri ga Hamma, iri di ni wane message WhatsApp. Madame Albashar Zainab, ay di ni wane message, ne ne fo ni go ga saabu, ni go ga tunandi iri do. Ni mana dira yaŋ Aysa, Samira, Jamila, nga nda Fayza ɲa, ni go ga kambe sambu i se, nangu kulu kaŋ no i go ga iri gomdo, ni ma ga iri fo ni go ga saabu yaŋ, iri go ga tunandi i do, Madame Albashar Zainab. Usayni ne kaŋ no-din Kubiya, ay di ni wane message, Usayni, ni ma ga boro kulu kaŋ go ga iri gomdo Kubiya, iri fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi i do. Ismael ne kaŋ ne wo Gudal, ay di ni wane message, ne fo ni go ga saabu, ni go ga tunandi i do. Ni ma ga boro kulu kaŋ go ga iri gomdo Gudal, ni ma kambe sambu i se. Fawzi Hamadu, ne kaŋ no-din Cité Député, Fawzi, ay di ni wane message, ni ma ga boro kulu kaŋ go ga iri gomdo Cité Député, iri fo ni go ga saabu yaŋ, iri go ga tunandi i do. Hala ka sohõ day iri gonda Amina Yahaya, ne kaŋ ni go Amina, ay di ni wane message, ne kaŋ no-din Bukkoci, ni ma ga boro kulu kaŋ go ga iri gomdo no-din Bukkoci, iri fo ni go ga saabu, iri go ga tunandi i do. Atako, ne kaŋ la nangu kaŋ ni go ga iri gomdo, ay di ni wane message, Abdulrazak Atako kaŋ go no-din Lazare, Abubakar, ay fo ni go ga saabu yaŋ, ay go ga tunandi ni do. Za kaŋ araŋ message ga ba, araŋ ga bay mo kaŋ iri si hin ga araŋ message kulu caw, za kaŋ message boobo no fa, ngey no ya-cine message no go ga koy, message no go ga koy, iri si hin g'i caw. Kenan, wo-din ga ti kaŋ Amsu Garba fondo nga no iri ga ka koy gomdo, Awure, wala Awure hiijay hiijay. Iri kulu ga bay mo kaŋ hiijay ga cabay, i go hayey kaŋ i gaayi, danga manti i n'i gaayi no, amma i ma te hay fo, boro 12, boro 20 game, amma i kulu kaŋ ga to boro 100, i ne ha'a, a ma si te. Kenan Irkoy se, iri ma si te hanga sanday. Hala day ni ga ba ni hiija, kura kulu ma ka. Hala day ni ga ba waati kaŋ ni hiija go ga te, da alsilaam borey ma ka, boobeel borey ma ka, man, il faut que Ɲamay kulu ma ka ni hiija ga. To, Irkoy se ma hin suuru, ni ma ni hiija daato wo ka, ni ma naŋ kala waati kaŋ ni ma iri ne a ban, sohõ ma ye ga ni hiija daato daŋ. Amma da ni hiija wo ni ga ba ni ma te daato kaŋ ni sokon, daato kaŋ ni ne, to, Irkoy se, wandiya do haray boro 20, boro 10 invités, araŋ do haray boro 10 invités, araŋ ma se daŋ care ga, araŋ ma hiija te, araŋ ma koy. Amma Irkoy se, manti ni hiija baayo, manti ni hiija kaaniyo ma ga, araŋ ma care margu, araŋ ma ka ga borey margu, araŋ m'i exposer, araŋ ma ka, iri si bay, iri si bay hunkuna day viruso a go Niger wo ra, boro kulu si bay, boro kulu nga kambe wane boŋ no a go, Irkoy day m'iri hallasi, amma iri ma hangan, iri ma naŋ ga te hay kaŋ i ne iri ma si te, zama nga hinne no ga hin ga iri wa nd'a. Kenan, wayhiijay nda arhiijay kaŋ yaŋ gonda niya i ma hiiji, kaŋ yaŋ hiijay te mo zaagayaŋ, kaŋ yaŋ afooyaŋ i na ngey hiijay sanno gisi, hala doori wane i ma du a se sanka, wallahi fondo wane kaŋ go ga ka araŋ wane no, Hamsa Garba fondo wane. Za fondo ban mo, ay ga sintin ga sambu appel, iri ma faakaaray, parce que ay ga ba ay ma maa araŋ se, ay ga ba ay ma maa mate no araŋ go, man no araŋ go, ay bina ma kaani, parce que iri bumbo, iri go confinement wo ra, il faut que iri ma faakaaray care bande. Rythme du Niger sijira ra no araŋ go, araŋ teela boŋ mo no a go ga te, Télé Labari. Amsa Garba, Awure, nangu kulu kaŋ no araŋ go, ay na fondo samba araŋ se. Yaadin no, iri fonda goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo, araŋ di day a ma si garba fondo wane kaŋ ban, aure no ya kenan, wayhiijay nda arhiijay kulu kaŋ yaŋ hiiji za waato din, wallahi fondo wane ay na samba araŋ se. Borey kaŋ mo i na ngey hiijay gaayi, Irkoy ma albarka daŋ, Irkoy ma naŋ day gaayi wane kaŋ araŋ te, araŋ go care boŋ mo, kala Irkoy ma naŋ iri ma du solution, nangu kaŋ araŋ hiijay wo a ma koy ga te a ma boori. Wo kaŋ yaŋ mo go hanga sanda boŋ, i ma ngey hiija te sohõ, wallahi wa te 10 10, wayhiijo do haray 10 personnes ma ka, arhiijo do haray 10 personnes ma ka, araŋ ga te 20, araŋ ma hiija te care bande, i ma kubay ga konda. Iri fonda goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi araŋ do, nangu kulu kaŋ no araŋ go, fondo kaŋ bisa day, a ma si garba fondo, araŋ wane no. 98 19 62 40, ay boro sintina ay ga sambu. Allo? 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 A si bay kaŋ iri sambu 98 19 62 40, araŋ go ga ce zaagay, araŋ go ga ce zaagay, sohõ iri ma sintin ga sambu, araŋ go ga pati. Kenan bip, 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 bip wo din, vraiment, a mana te. Iri fonda goy da saabuyaŋ, iri go ga tunandi araŋ do. Allo? Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Zabu ni télé volume. Ay ne araŋ ma araŋ télé volume zabu baani samay. Voilà, may no? Allo? A go wi. Kenan da araŋ sambu Irkoy se araŋ ma araŋ télé volume zabu wala araŋ ma mooru télé kayna fo, zama écart din ga a mana te. Allo? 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 Ça va? A ma soola. Allo? Allo? Oui. Allo? Allo, ay go ma ni se, may no? Oh, ligne si ga boori kenan. Iri fonda goy saabu, iri go ga tunandi araŋ do. 98 19 62 40. Allo? Amin alaikum salam. Baani samay. Sidi? Sidi 412. A Sidi, to ay ga ba ni ma ni télé volume zabu. Ni télé volume zabu, iri ma faakaaray me Sidi. À l'aise no sohõ Sidi. Ay go ga du nin Sidi 412. Ay faham da nin Sidi Punchline wala manti nga? Voilà, ça va? Voilà, Ibu Lele, voilà, c'est ça. Manti day araŋ si ga haŋ shayi verre fo me, wala? O me, da araŋ go haŋ mo, araŋ ma to goudron boŋ ga ceeci jetable, verre jetable araŋ ma haŋ nd'a. Ok, to, inshallah. Iri wo kay go ga haywa kulu ci du. To, madalla. Araŋ ma ci mo, borey kaŋ go no-din haray se, araŋ ma ci i se, borey kaŋ sinda télé, araŋ m'i daŋ baaru. Wallahi, iri wo, ni bay, iri wo kawye boro yaŋ no, i ne haraŋ bu ga si bu ye. A'a, wa si ci wo-din, wa si ci wo-din. Wo-din ni si bira ma. To, ok. Ay ne ha. Kasu go ga ni fo ne kaŋ loga. Aha, ay go kaŋ samba se. Sarki Algudan. Aha. Majin Tito kaŋ go Ɲattala. Madalla. Shofulay Sarando. To, Sidi. Sofi kaŋ go hala ne kaŋ Sisir kwaara. Mais Sidi, iri hima ga sambu boro fo me. Irkoy se. Lokaco go ga koy. Ay bay ni si ga day, ay go di ni tela ra mo. Ay mo go di ni, kenan wo-din ma ga ni ma hin suuru iri ma sambu boro fooyaŋ. Ah, merci beaucoup, Sidi. Allô? Allô? Oui. Oui, ça va? Ça va. Aha, may no? Ay no. Ni no kaŋ, ni no may? Barkatu. Barkatu, kaŋ go manga? Kaŋ go Saudi. A, Barkatu, ni ce no iri ma fooray, wala ni ce no ga fo, wala mate no? Ay si ga faham. A koy, iri fondo goy saba, parce que ceeyaŋ appel baakasinay wane go no i ma te ciini. Mala, sohõ émission boŋ no iri go, donc émission wo mo boro boobo no go ga ce. Kenan da ni ce waasi waasi, tap tap, waasi waasi haraka no. Allô? Salamu alaikum. Oui. Mate ga? Baani samay. Ide no kaŋ go Gamakale. May no? Ide no kaŋ go Gamakale. Ide Gamakale, Ide, mate Gamakale bora kulu? Wallahi Gamakale daari cibay kulu ga wallahi. Ay ga tamma Gamakale bora kulu go ga haggoy da sanney kaŋ i go ga ci wala? Wallahi iri go ga goy no, iri go ga i sibir gumo gumo. Boro iri di ba boro kaŋ yaŋ windi i n'i daabu dooro din ma ga. Ma, Irkoy se, ma. Wallahi ne, saaran sijiro iri go ga araŋ hangan gumo. Madalla, wa hangan araŋ ma te, araŋ ma ye ga ci borey kaŋ mana ma. Zama boro yaŋ go no, iri ga bay, i sinda télé, i sinda radio, i si bay kaŋ go ga te. Ay go goro, ay go ga i hangan quoi, ni faham wala? Madalla. Madalla, Ide. Yaadin no, wallahi, iri wo iri si ya. Ok. To, Ide, merci beaucoup. Iri ga daŋ pause. Yaadin mo no, freestyle go no, ay ga tamma jeune kaŋ go ga iri gomdo. Freestyle fo kaŋ fatta hunkuna susubay a dungu Facebook boŋ. Parce que waati kaŋ Saint-Valentin go ga to no, i na freestyle wane te, freestyle wane binde, a ye ga ka, a ne Saint-Valentin wo sanno i ma naŋ sohõ. Nga te, mais sohõ wo coronavirus no. Iri ma koy ga gomdo din soola, Eric Daniel, hala iri ga ka koy ga dernier appel sambu, iri ma sijiro wane gaayi. Kai, 'yan mata, Saint-Valentin yanzu fa ya ƙare, jama'a, coronavirus ya fa shigo a ƙasanmu. 'Yan mata, kun sa bavette, sabulu a wanke hannu. Zan goge lambarki don ka ce daga ni kika yo shi. Cuta sai labari, an samu cas na farko, sannan kuma cas na biyu. To wane na uku, ko ni ko ke ko su ne? Allah ya kiyaye. Nijar sai taurin kai kamar dabbobi. To oga dai ya ce, ku tsaya a gidanku don kare lafiyar jikinku. Taro an tsaida, bisous an fasa, aikin rafataise shi ma dai an daina. Jama'a, don Allah a ƙara kiyaye, mun bar ku lafiya. SOS Shooting. Araŋ ma a wane ceeyaŋ wane kaŋ a te, freestyle no kaŋ i ga te, SOS Shooting, araŋ kulu ga bay, appareil télé go, donc photographe goy go no kaŋ i ga te kaŋ ga ti vidéo do. Donc freestyle wane day, iri boro no kaŋ a ga ka ga nga freestyle no, a fongu coronavirus, a ne il faut que nga ma te annonce kayna fo, wandiyey na appliquer, mais wandiyey da arwasey, zankey da albeerey, araŋ kulu no a gune, araŋ ma fay ga araŋ kambey ɲunu, araŋ ma te teerey kulu kaŋ i ci. Iri ga sambu boro se, allô, a koy, 98 19 62 40, 98 19 62 40, minti 3 no cindi iri se, kenan iri hima ga sambu boro kokorante hala iri ga sijiro wane daabu. 98 19 62 40, allô? Allô, oui? Salamu alaikum. Amin, alaikum salam. May no? Barira no daga Shafi. May no? Barira daga Shafi. Barira? Kaŋ go Satu. Barira, mate Satu borey? I ga Irkoy saabu. To, Irkoy ma saabu tonton ma, Barira. To, Barira, iri go hangan ni se. Ay ma borey kaŋ ga furo faaba ra, mate no day sohõ? Borey kaŋ ga furo faaba ra. Faaba o. To, ni bay, ay wo manti loktoru, donc ay si hin ga furo débat wane ra. Ay wo, wo kaŋ ay ga hin ga te, ay ma ne araŋ se araŋ ma araŋ kambey ɲunu, wo kulu kaŋ araŋ go ga di télé ra, araŋ ga hin ga goy. Mais sohõ day ne boro kaŋ furo faaba ra, ya-cine no ni bay ay taari. Ok. O, wo-din wo, ay si a beeri ba, ay si hin ga salaŋ mo a boŋ. Ni ma, Barira? Oh, Marira, merci beaucoup. Amma ay ga tamma ay wane directeurey, hay kulu kaŋ ti Laabaari borey, i go émission wane gune, i ga di teeri kaŋ i ga hin ga daŋ pour que araŋ ma du fahamay boobo a boŋ. Mais Hassan, ay si hin ga ne araŋ se ya-cine no wala ya-cine no. Merci beaucoup. Iri fo ni wayra sa beeri go ga tunandi ni do Barira, ni kana kaŋ ni ga hin da iri ga 98 19 62 40, 98 19 62 40. Araŋ wane sijira ra no araŋ go, Rythme du Niger. Nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo mo, a beeri ga. Allo? Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Ayyar mate araŋ go? Ban samay. Araŋ émission go ga ceeci kaanu borey se gumo. A go ceeci kaanu no wala a go kaanu araŋ se? A go kaanu bumbo no, ayyar may wo si ga ba fatta. Madalla, madalla. Ay day na huwa daama taariya. Nin da ni izey? Wallahi ayyar may. To, madalla, a beeri iri ga. To, merci. Aha, a beeri iri ga ne kaŋ ni ga hin da iri ga, iri ga boro sambu. Allo? Allo? A ma soola. Allo? A ma soola. 98 19 62 40, ligne no kala suuru. Iri gonda hala 55 appel kaŋ iri mana du ga sambu kala day suuru. Yaadin no za kaŋ iri ga bay kaŋ jama no go ga gomdo Laabaari nangu kulu kaŋ a go ga no, kala day da jama no gomdo hay kulu kaŋ ga ti information ay do, émission ay do haray, ce naŋ ka suuru. Borey kaŋ mana du araŋ ga hin suuru day no. Boro kokoranta nga mo no ay go sambu. Allo? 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 A ma soola, ay ga tamma mo, kayyaŋ no te ne haray. 98 19 62 40, il faut que iri ma sambu boro kokoranta, boro dernière personne kaŋ iri ga sijira wane gaayi nda. Allo? Allo? Échec. Iri fanda goy saabu iri go ga toonandi ni do, ni kala nangu kaŋ ni na teeyaŋ wane da, ba ni ma te iri boro kokoranta, ni mana te iri boro kokoranta, iri ga iri boro kokoranta batu, iri ma sambu, iri ma sijira wane gaayi. 98 19 62 40, 98 19 62 40. Appel day, i si ga furo, ay ga tamma mo problème no kaŋ ga ti réseau do haray. Bon, iri ga appel sambuyaŋo gaayi, ciina borey kulu kaŋ goro ngey wane télé jine, borey kulu kaŋ na ngey wane message samba, borey kulu kaŋ goro ga télé Laabaari gomdo, ay fo ni goy saabuyaŋ ay go ga toonandi araŋ do. Araŋ bay kaŋ bine kaanay ra no iri ka iri na sijira wane te araŋ se. Ay ga ba mo nangu kulu kaŋ no araŋ go ga iri gomdo, araŋ ma naŋ ga humburkumay daŋ araŋ wane bina ra. Araŋ ma goro, iri go anduɲɲa boŋ no, manti hay kulu mo no, kenan iri kulu ma daŋ iri boŋ ra, hari no kaŋ ka a ga hin ga koy mo. Hay boobo no ka kaŋ koy, kenan wane ma si iri humburandi, iri ma tun ga kay iri boŋ ga, iri ma hanga hay kaŋ loktorey ne, iri ma hanga hay kaŋ teeley ne, iri ma hanga hay kaŋ jine borey ne, iri ma goy nd'a. Ay ga ne araŋ se mo, araŋ ma naŋ ga hangan hay kaŋ ga ti portable message kaŋ ga ka araŋ se. Manti message hanney no kaŋ araŋ hima ga hangan, za kaŋ i mana fun télé, i mana fun mo araŋ jine borey do. Kenan ne wane ay ga ne, borey kulu kaŋ goro ga iri gomdo, ay fo ni goy saabey go ga toonandi araŋ do. Laabaari borey kulu kaŋ kay za susuba ra kala sohõ i kay i na émission wane sokon, iri na sokon care bande, i kulu ay fo ni goy saabey go ga toonandi i do. Eric Daniel nga no go noodin haray régie do, nga nda Shebu Haruna no sintin. Caméra do haray bora kaŋ no ay ga gaakasinay nga se nga ne JB, iri gonda Mahmoud Saleh yaŋ, Hassan Saleh Mustafa yaŋ, Momin Ilyasu kaŋ ga ti iri wane directeur de programme mo, iri wane DG Ali Idrissa Nani, da i kulu kaŋ ga ti Laabaari wane teeri cindey, i kulu ma ga ay fo ni goy saabey go ga toonandi araŋ do. Borey kaŋ sohõ no i ka goro ngey télé jine, samedi à partir de 10 heures kala a ma koy 11 heures, i ga rediffusion wo daŋ nangu kaŋ araŋ ga ye ga di émission wane. Ne wo no ay wo ga ne araŋ se, mercredi prochain, Hassan Bukari, kaŋ go États-Unis, a go iri Niger laabo ra. Hunkuna no iri da hima ga te émission, amma kaŋ a ka ga fun États-Unis, i ne a ma goro hay kaŋ ga ti nga wane confinement wo ra. Kenan mercredi prochain, hala day a fatta a ban, iri da gonda émission laalo, très dangereux, nangu kaŋ émission wo din a ga te chaud chaud. Haza wa salam. Kai, 'yan mata, Saint Valentin yanzu fa ya kare. Jama'a, coronavirus ya fa shigo a ƙasanmu. 'Yan mata, kun sa bavette, sabili a wanke hannu. Zan goge lambarki don ka ce daga ni kika yo shi. Cuta sai labari. An samu cas na farko, sannan kuma cas na biyu. To wane na uku, ko ni ko ke ko su ne? Allah ya kiyaye. Nijar sai taurin kai kamar dabbobi. To oga dai ya ce, ku tsaya a gidanku don kare lafiyar jikinku. Taro an tsaida, bisous an fasa, aikin rafatai ce, shi ma dai an daina. Jama'a don Allah a ƙara kiyaye, mun bar ku lafiya. SOS Shooting.